sira. Jadi, imi lori notísia tristeza boot ida husi família ida de'it, família Kalo ne'ebé maka lakon sira-nia oan feto na'in-haat ne'ebé maka mout iha suku Teboko, bairru Nuafoa, iha ne'ebé tuir kronolojia ne'ebé mak akontese katak hafoin sira bá kuru bee, fila tau sira-nia masa iha uma no haree bee ne'ebé nalihun iha fatin ne'ebé maka kompañia ke'e hodi utiliza bee ba nesesidade kompañia, ikus sira utiliza bee ne'e hanesan fatin animasaun ka fatin haksolok nian, i no ikus lori tristeza. Maluk sira, daudaun iha fatin ne'e, ita-nia ukun-na'in sira husi governu mós to'o ona fatin ne'e, liuliu Protesaun Sivíl no mós Ministériu no Komérsiu to'o ona fatin atu nune'e fó atendimentu emerjénsia ba família enlutada. Tanba ne'e akompaña de'it iha STL News. Tuir kronolojia ne'ebé maka akontese iha loron horisehik, labarik na'in-rua kuru bee, konsege hetan sira iha bee-matan ne'ebé maka iha. Sira na'in-haat hasoru malu iha dalan klaran, entaun sira hasoru malu no sira na'in-rua bá kuru bee. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak ohin Ministru Komérsiu no Indústria ohin ofisialmente mai entrega apoiu umanitáriu hamutuk ho Komandante Protesaun Sivíl Oekusi nian, entrega apoiu umanitáriu ba família enlutada sira. Ida-ne'e husi parte komérsiu indústria, parte APC, i autoridade liuliu sosiál nian, ami reprezenta governu, tanba mai vizita to'o ida-ne'e, ami hetan ida-ne'e dezastre, dezastre ita la espera, katak ida-ne'e, ita-nia oan na'in-haat ne'e, sira-nia dalan, sira mate ona, maibé ita sira be moris ne'e tenke haree malu. Haree atu bele haloot halo didi'ak, haloot ho dignu, tanba ita ema ne'e sempre, moris ne'e sempre haree ida mate. Tanba ró ita mate mós ema sira sei moris ne'e sempre haree fali ita. Karik ha'u-nia introdusaun ba sira. Telefone balu atu bele. Hanesan ohin dehan katak buat ida dezastre ne'e ita la espera. Ita-nia alin ki'ikoan na'in-haat kedas, família lakon, i rai ida-ne'e mós lakon. Temi dehan sira-ne'e hanesan futuru ba rai ida-ne'e. I ita hotu-hotu, maski ita la iha relasaun família, maibé hanesan timoroan, ita hotu sente lakon ita-nia ema sira ne'ebé maka aban-bainrua mós sira sei sai forsa no kbiit ba família no mós ba iha nasaun. La iha buat murak ida mak ami bele fó iha ne'e. Kebetulan de'it, alin ida ne'ebé mak mate mós ha'u-nia xofér ninia oan feto. Ne'ebé fó-hatene, ha'u mós hakarak mai ko'alia iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé hakarak fahe mós ami-nia sentidu kondolénsia, tristeza boot ida ba família hotu-hotu ne'ebé mak iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé hanesan ohin, la'ós buat boot ida ne'ebé mak ami bele fó apoiu, maibé atu hakmaan de'it todan ne'ebé maka família haat ne'ebé mak lakon sira-nia oan. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, ha'u-nia na'i xefe suku, ita-boot mak iha ne'e, haree ba para apoiu sira hotu ne'ebé maka iha, bele karik to'o ka la to'o, ita kontinua fó hanoin ba malu nafatin, atu bele haloot ita-nia oan, ita-nia alin ka ita-nia bei-oan na'in-haat ida-ne'e ho didi'ak, ho dignu. Obrigadu. Ita ko Ministru Komérsiu Indústria. Ita 400 dolar. Ya, indústria nasionál, NEM na'in kit-loos liu, 66 mas NEM. Ya, jadi komérsiu ne'e ajuda iha na'in kit-loos liu, iha kata talo tanekon sin, atu painon sin, 60 juta 4, ne'e ha'u upe sini sin 4. Sira-ne'e, dama bertat, kasi mak ami fela no tua mesa. I sin tua fai ne'e, sin hasil na penoke. Ya, mas ha'u aila lo tutu bi am kapsi, i nos hasil ne'e bala mese. I soja takat muftu ko ha'u atau jam nautu, o atau muftu ko oto. Oke, maluk sira, husi parte Protesaun Sivíl akompaña Sua Exelénsia Ministru Komérsiu no Indústria ba atu haree diretamente fatin akontesimentu ne'e. Iha ne'ebé labarik feto na'in haat lakon vida husi bee posu ne'ebé maka kompañia ke'e ba sira-nia nesesidade. Oke, maluk sira, bee-matan mak ida-ne'e, iha ne'ebé horiseik labarik feto na'in haat mout iha bee-matan ida-ne'e. Mas ne'e ita presiza halo ne'e, halo ne'e autoridade presiza halo investigasaun. Retok. Oi, bee naruk duni. Kuaze metru 4 hanesan ne'e. Ya. Ada rua resin la tolu. Tiga resin kan? Tiga, empat. Tiga setengah. Ina bane, be klian mak laran ne'e, selesai. Cuidado, tanba be. Mas agora sira na'in tolu, masa sira na'in haat ne'e mai. Mai dala ida. Maksud dala ida ma, ne'e kronologi ita labele hatene, ida la moris. Ita la moris. Ha'u deskonfia katak ema ida be kois mak monu tun, ida atu selamat, selamat malu mak to'o ikus be. Ne'e nuen restu ne'e, ne'e anta ne'e mós ba hotu. Ta'uk ida ne'e ita deskonfia ne'e. Tanba la iha ema ida atu sai sasin ne'e. To'o kalan ona, buka sira la hetan, anta sira mai buka iha bee, mai ne'e mak be sira-nia balde be, sira. Dorok, dorok, ne'e dorok. Sira bele. Oke, maluk sira, ita-boot sira haree iha ne'e Ministru Komérsiu no Indústria, Señór Filipe Nino Pereira, ho ekipa Protesaun Sivíl no mós asesór iha asuntu sosiál Oekusi ho nia ekipa tun diretamente iha fatin akontesimentu, hodi haree rasik ho matan kona-ba fatin akontesimentu ne'ebé labarik na'in haat mout iha bee posu ida-ne'e. Oke, maluk sira, relasiona ho alin feto na'in haat ne'ebé maka horiseik mout iha bee posu ne'ebé maka lokaliza iha Nefnua, sasin husi nia alin rasik, Marcelo Falo, ne'ebé maka sei esplika ba ita-boot sira kona-ba kronolojia akontesimentu. Alin, ne'ebé ekipa kronolojia ne'e, ekipa ne'e, komit, komit, Ukun-na'in sira-nia alin-feto sira-nia ho nia bibi sira-ne'e, baku bee, mai fali, sira sunu sira-nia uma oin, entaun sira mós kontinua ba kuru bee. Nune'e bainhira sira kuru bee, sira rona, nia rona nia bibi nia alin sira halimar bee iha bee posu ne'ebé maka kompañia. Bainhira nia fila husi kuru bee ho nia alin rasik ida, sira tau sira-nia masa, sira deside atu ba tuir sira-nia alin ne'ebé maka ohin sira rona lia sira iha mota ka iha, ha'u sira mota, maibé iha bee posu ne'ebé maka kompañia ke. Nune'e, bainhira sira to'o ne'ebá, sira la iha ema ida maka iha ne'ebá, sira konsege hetan de'it maka sira-nia faru, sira-nia xinelus, sira mós dúvidas tanba ohin sira hetan iha ne'ebá, tanba rok mós iha ne'ebá, entaun sira uza tali, kaer tiha tali ne'e, no ida nia alin kaer iha liur, nia tama fali ba bee laran, no konsege sama ona nia biin ne'ebé maka mout ona iha laran. Wainhira nia tama bee, konsege hetan nia biin, nune'e nia bolu nia aman ki'ik no mós nia maun ida naran Siti Falo, konsege mós hetan ninia biin 60 tan, ne'ebé sira na'in haat ne'ebé mout iha bee posu ne'e, konsege hetan no hasai tiha husi bee posu ne'e. Di'ak, ida-ne'e maka kronolojia badak ne'ebé maka sasin ne'ebé maka konsege deskobre nia alin sira ne'ebé maka, nia biin sira ne'ebé maka mout iha bee posu iha Liafuan, suku Teboko, rejiaun Atitiva, espesiál akontesimentu ka trajédia ne'ebé maka lakon família ida, sira-nia oan-feto na'in haat ne'ebé maka lakon vida iha sira-nia uma laran. Oke, obrigadu tanba akompaña STL vídeo husi entrevista eskluziva ho alin Marcelo Falo. Husi ha'u Joko atu. Obrigadu.